ayikho lento senza awumashimo kuleso sisawuyuzuko mhlawumbe intambiso sisimathapelo nawo lapha sekungehli nje sekungavakali into le nto kunabantu esizisaraunde kubo Monday to Friday sihleli nabo asihlelanga nathiko sifuna udibana naye ngetawe uzawuyenza njani imilingo usukela ngomvulo Monday Tuesday Wednesday Thursday Friday Saturday besingekho naye kwale Sunday sisho ngengcondo size kuye be careful udibana nosethu sethetha amanyala epulpitini kanti ngabantu esisarawunde nabo awukwazi uthetha ngoThixo nobuthixo bakhe ungenaxesha lakho noThixo la uba unexesha nami nawe ndingusethu uzawuthetha into ethethwa ndim umlingo ofuna lawo kaThixo olesande uthatha Monday ndisephulini Tuesday ndikapha kwakulomntwana Sunday ndizawuzama ndithi akekho njengawe yazi kunento endingayazi Yesu simathapelo kasihleli kuye iivoices zezethu into ethi iivoices zethu sibe mnandi intambiso esuka kuye ndikawoboloza ndikule ndito ingekho yona babalelwe benesekayisa sisebenzela kasihleli naye Monday Tuesday Wednesday Thursday Friday Saturday and Sunday uthusaqala nje umhlabelelo uthi naku kuvuka kukuvuka komzimba ekufeni nakubomi na phakade Yesu kukuvuka na ukuvuka komzimba ekufeni nabubomi na wabukuna phakade Sithi naku kuvuka komzimba kuyasuka kuye ukuthi basuka esihlalweni azofezekisa lento icula Thato ibona abantu besikeleleka xa ushabela ilento ayingomandla wakho lukuzukisayo usuke esihlalweni wangena endumisweni usibuko sapsiye tu apsiye uba ebefune bengenobushiya athojonga bona ba kubani lo bona nasenye uzohlala phansi spend your time kuThixo immediately usiqelela kuye uzawuse usengxakini sewuthandaza ivoice engayirecognize uzawuthi sewusengxakini sewumfuna ivoice kuthiwa yeGabriel ngubani lo Zakaria ngubani lo seva yona ivoice ingathi sasike sayiva but ngubani siva kukho umoya ngubani lo kusethu but kakumanyelwa kuvakalisa okomuntu ongekho secaweni siyayivalelwa impela yo but ngubani asifuni unika intsikelelo ntino wrong ngubani uthethayo into yenza kube ku conflict into yoba lo uthethayo kangaziniki ixesha elininzi noThixo immediately nokubalekela kuye kuphela amandla uyaregistarisha uthi usithi umoya ongcwele athi nike into yamasi
Batapelo kodwa ingcono osenze ngayo cha usenze ivoice yakho yaziwa ngamaZulu. Kunabantu abanevoice ezingaziwayo ngamaZulu. Ziyaziwa ngoba banamaZulu awazi nix. Ayabuzana. Investor leni abazofuna ukunceda lo muntu isikhona phathi kubani? Kubani? Kubani umuntu layitshisa kuwasaba abantu banenda umonsezo. Lapha esonto befuna uyithula lento yakho bade benje kubani? Kawucinge kubani? Ingathi umuntu kasinazo ayayivule manje. Ayayingoma msana sesenza amakashi kube ivoice yakho ayaziwa. Sisimathapelo xa uziregisterisha kuye uya noba ifemeli kuthiwa awuyi mandiphinde uya noba kuthiwa ithi ifemeli jonga apha thina sibhilive egazini lebhokhwe uthi okay fine I respect that but bengicela ke ndiyomzukisa ndinomzukisa is fine andinangxaki mina nokwenza kwenyu is fine but bengicela ke nindiphi ithuba ke ndizomxelela ukungubani ekumxeleleni kwakho uba yena ungubani awuzenzi ingcono kuye but ufuna bakurecognize xa uthetha xa besekwazi noba sewuthetha uceli bayakuva uba uzawuthetha bakunike ungekaceli ucela ngaungadluli kwedleni uba ivoice yakho ayazela yabo sisimathapela xa ivoice yakho seyisaziwa umanyela umthandazo wakho sewunxelile kulabanye hazi uyimamela ivoice yakho sewunxelile xa imamela ivoice yakho akathi gqibeleke unxelile uyabulunga uba nikholelwa le nto masiyemba ukuthuka ifoni xa efuna ukugulu uyakuva akho bathandaza amanye abantu abaninzi ati bag enyembezi angalela pheli hours bani namanzazi bazenzo athandaze sisimathapelo athandaze noba lento ayithandazayo ivakala ingathi ayenzi sense but ufumaniseke uba xa evuke ekuseni noba kuthiwa ebexabene nosethu but uthi ye uyazikhumbula uthandaza athi ndizivile ngokubendithandaza into ezinothixo phakathi azilibaleki haleluya into ezinothixo phakathi azenzenjani nathi sasingayazi uba uyozuthixo sisebenzise ngoba sasithi sojonga abantu abasetyenziswa nguthixo sibone uba abade bafiyazi xa ubuke wadlula ezintweni sisimathapelo xa usecaweni uyarhalela uba ke kumushumayelo zawukathethe ngale nto kuyo okanye obuke wakuyibona uba nababekile bakule nto kuyo bayakhwalifaya kunabantu abazana ezifone bayadisqualifya kuba ezi nto badlule kuzo zingekathethwa linda naye kusezawuthethwa ekona usithethe mna xa kungena inxila apha emnyango hlobe baheke kuthi sekusuyo wenza isiphithi ngole pano sisilindi kagila lapano nomthambile kuthi uyalele ngiqola phansi kuthi amcoso I've been there and ndiyabazi kunzima bokuphuma ukuphuma ba kunabantu abanelakhe balapha kule ndawo abaphuma bona baseliswa amanzi thina zange siseliswe namanzi kwava kuthiwa jonga ke nokufuna unxela yambonele kuba wenje nje uprofit ngathi sendihle ndiqonda uba ndinxele sibhanda mpo umntanam ziyalila no xa sekuthethwa ilizwi phezu kwempilo yakho ungazigqiba sibe ntlanu ube sober like a judge akuhle nakubabona basebesebe xa uthetha isifirifiri wenze njani wena le nto ungathi yile nto ikhona le nto ikungenayo xa ikungena le nto mama mfike kube khona into ephumayo azikhona izombili esibayeni sisimathapela sibayekile mama I think ndizamile sibayekile into endenza ndithi masibayekele ingxaki ndiyandazi ubungozi boba sibafuna
kufana na ulima mos umbona awukhuli wodwa ukhula lelo kwa lithungu nela lithungu ukhula ngwasecala ukhula zoyithu enye le akulindo lo ukuthi uphuma isikhewu lisuswa kulala ukuthi zigalwa zigotywa zisemanzi yakho ukuyisa abazathu Naphele yobuthi sisemanzi sibaye yema moyo omhle nje kunabantu abaqale ubona utshintsho ezimpilweni zabo xa bekwazile uba bazibona bayakwazi uphinda bebodwa ngekho chomi ngekho family ngekho nix kube lapho khona umuntu aqala uzibona kakuba abanye sisebe basi ngeke sibanike ithuba angasho ngokusekuba noba ndandizibona manje uba niyenzi sami ngokusembona nje yakho namo sinamathi